Tagsd la pʋʋsmã y woto togd Wẽnde wãng tõnd kiba wakat pʋga tɩ rũndã kiba wakat yaa kam pʋgdbã rɩyɛnã t'a wɩna soglgame sĩndãmbã zɩgem gã soaba Dieudonné Amoto ne tʋm n tase n paas dũni yil taoor soaba PDG Inusa rãmba rũndã kibe wa zuraado na n yɩ wotone. Côte d'Ivoire soda sator soaba chef d'état-major zẽkab noore n sig Burkina Faso na sɛge Burkina Faso soda taoor soaba n na yel n tɩ b zĩnd n yẽs ne taab n gese tɩ b yeelame tɩ fo sã n pa tõe n zoe n bas neda f ka ret tɩ n monga ye yẽsga yaa sẽn na yẽse n kẽnd n yõ-koglga wɛɛngẽ n na n le kell n paam yõ-koglga zɩɩge n wilg yẽmba tɩ goog ned a sɛga kiba kɩt ba rũn-kãngã ne daarã n na yel n kõ vẽenem sẽn kẽeda ne bõn-pʋʋsdem ninga sẽn pusa pa zãani école la pʋg arrondissement 9 wakatg ninga zãnda rãmb dãmbã sẽn wa n gom tɩ yaa grenade n pusgi wakat kãngã tɩ goos ned a wilgda koɛɛ-koɛɛga tɩ yaa bõn-pʋʋsdem n pusi a yʋʋra b nan ka tõe n bãng ye bala bãmb tagsdame tɩ sãn da yaa grenade ka gũusi yõ tẽeme n yãga roogã pʋgã beene tõnd kiba zurã na yɩ woto ka le ka na wa tɩ taas la vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Aywa bɩ d yeelame pʋʋsmã tɩ na sɩnga ne politiki n tʋlgame tɩ MPP wã, Mouvement du Peuple pour le Progrès, b talla sɛk rũn-kãngã ne daarã nin-kiba kɩtbã b pipi sɛk nin-kiba kɩtbã sẽn kẽeda 2020 wã goamã zuraado pipi gomde MPP wã rãmb pãbd nu-pɔgse n kõt goos neerã tɩ b gese tɩ lampo ninga b sẽn boond tɩ UTS b tõoge b sẽn da rat n dɩk noor ninga zugã bɩ b tõog tɩ no-kãng paam wala pidsgo tẽeda taab tɩ yaa lampo kãng poorẽ me n yaa sababu tɩ sẽn dɩka rãmbã wʋsgo b ra nu-gosd b ne wã n kẽed ne 2020 wã mim tɩ wʋsgrã zagsda koees n wilgdẽ tɩ votã sẽn be b naam wakat tʋl tɩ votã yɩɩ dɩl MPP wã rãmb sẽn seg kiba kɩtbã b wilga koɛɛ-koɛɛ bala tɩ élection ninga sẽn wata 2020 wã la de tɩ président wã votg n paase député rãmbã votgo a yaa bũmbu n ka na n vaale b kell n leb n zãgsa koeemẽ sẽn kẽnd ne kiba kɩta la yibãmba mobillã bõn-pʋʋsdmã sẽn pus beene wã n data tɩ sari wa tõoge n maana sẽn na maane tɩ vẽenem tõog n kẽ sẽn kẽed ne tʋʋm kãngã ne wɛɛngẽ tɩ bala a tõe n wa yɩ sababu tɩ soog meng n togs sẽn tagada b sẽn boond soab koɛɛ-koɛɛ tɩ liberté d'expression wã a wa tõoge n yɩ wala koɛɛ-koɛɛ Burkina Faso dɩl sã ne MPP wã rãmba b ratame tɩ vẽenem tõog n zĩndi tʋʋm kãngã ne wɛɛngẽ wã ba gẽ soab sẽn gãta baa zug tɩ b sõnga ne pãbrã namba b sa président par intérim monsieur Simon Compaoré tɩ b tɩ kõ tõnd vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Tigda yella b sẽn gomna franc CFA wã b waa ne tedgrã buud toɛ-toɛyã la tedgrã a paasda tõnd tẽmsã pãnga tõnd dargɛ wã yaa re la tõnd sẽn yet tɩ tʋʋm ninga n tʋmã a seka d na pẽge la pẽgrã ka yet tɩ taa zĩig ninga d sẽn data ye tõnd sẽn datã ya tɩ d sã n wa na n baase bɩ d mik tɩ Afrik tẽms 16 sẽn boond tɩ CEDEAO wã b fãa n gomd b gilinde sẽn gomd b frãnsɛ d fãa tara ligdã yaa ligda yembre yaa yẽnda la tõnd me pãngã na n paase sécurité wã wɛɛngẽ d womame tɩ frãns naabã boolame n yet'a ratame zĩndi ne nanamsã nuwã sẽn be G5 Sahel la pʋgẽ wã tɩ b paam n sõse sã n yaa ne bãmb sodaasã sẽn be Sahel la pʋgẽ n sõngd n dat n zabe ne tãn-soolsã ne terroriste rãmbã tõnd yeelame segdame tɩ n yaa occasion n kõ tõnd tɩ d zĩnd n sõse n bãnge ned fãa sẽn tara zu-loɛɛga sã n yaa ne b sodaasã sẽn be Sahel la pʋga n tʋmdẽ wã tõe tɩ yɛl kẽere goamã pʋga n tɩ n yɩ sababo tɩ d paama n demes yɛl kẽere tɩ d pãngã kell n yɩ taoko tɩ d sã n na n tʋme bɩ a tall hɛɛra a yɩ manegr woo manegre. Tɩ b yeelame tɩ kẽkẽ wɩɩsd b yẽsdame tɩ b nan pa tʋke la tõnd n zoe n tʋkã yẽs kẽer la b ra pa paama yẽsẽ n baase rẽnda d siki n yẽse n yaool n le tʋke n tẽ tɩ yaa rẽnda la sẽn na n maan pʋgã la namsã nuwã tõnd mime tɩ bãmb me yẽnda taaba n sõse n yaool n na n kẽnge tɩ b yeelame tɩ wobnã yaa noog yiibã sẽn na n kɩɩs taaba wã la bãmb sãn zoe n zems taaba b sãn na n tʋg n gome na n yɩ fasi tõnd yeelame tɩ yaa bũmb yaa sõma wẽna kõ pãnga sã yaa ne tõnd yẽ yaa nebã bãng bala tɩ tõnd sã n wa mik tɩ neb ninsã sẽn yiib zĩisã taab n wa na yet tɩ b na n sõnga tõndã b sõngrã ka rigd zĩig ninga tõnd sẽn datã yaa tõnd ne tẽnga d na n yeelame d pʋʋsɩ la barka la yals woto. Aywa na tallata masã tɩ goos neerã sɛga kiba kɩtbã rũn kãngã ne daarã na yɩl n kõ vẽenem yãmb sẽn geta yaa école ninga pʋga bõn-pʋʋsdmã sẽn pusi arrondissement 9 pa zãag nis wa n tɩ yɩɩda tẽeda taaba tɩ bõn-pʋʋsdmã sẽn pus wotone wã zãnda rãmb dãmbã wilga koɛɛ-koɛɛga bãmb zaka koɛɛg wilg tɩ yaa grenade wakat kãnga tɩ goos neerã no-rɛɛsa sẽn be kaane wã bãmb wilga koɛɛ-koɛɛ bala taka grenade t'a yaa bõn-pʋsdem dɩl yẽ wã yaa kibare n na n le wa menes nin-buiidã n paase la sã n ne goos neerã no-rɛɛs sẽn zãk koɛɛg wilg tɩ yaa bõn-pʋsdmã bãmb wilgame tɩ sãn da yaa grenade ned ning sẽn da zãadã wã a ka sõmbe n la ket n vɩ n yetɩ bala a ra na n yãgsa yẽ ka tɛk beene b la sokda taab n getẽ yẽ wã maana wãn wãna n wa tɩ be karen-doogã pʋga dɩl rɩ-loogr poore b zãka koɛɛga n wilg kiba kɩtbã tɩ bala tʋʋmdã sẽn wa n tʋm wotone wã zĩig pʋgẽ wã zaa mi be wã nebã yika wʋsg tɩ lebg no-bɩms pãba tɩ yaa terroriste rãmba n wa n wẽedẽ a yɩ sababo n kẽes rabeem ne wʋsg nengẽ dɩl goos ne ra ratame t'a buud sã n mi n wa pɩgr zamaana saa tɩ wẽnda saage bɩ d maan sugri ne d yɩgs taab peelensã t'a ka bũmbu n yaa sõmbɩ masad na n kell n paa yõ-koglga wɛɛng wilg yãmb tɩ Côte d'Ivoire soldats tɔr soaba chef d'état major bãmba b siga wogd kaane n na n seg Burkina Faso soldats tɔr soaba sẽn na yel tɩ b zĩ ne yẽs ne taaba tɩ b yeelame tɩ zĩ ne yẽs ka koor pʋʋgo la welgda yelle b sɛka wotone wã yaa tɩ Burkina Faso ne Côte d'Ivoire yaa toaaga sẽn wagma zu-leesame leb n yaa yembre dɩl tẽngã yembr sãn tar laafɩ t'a yembr ka tar laafɩ sẽn kẽnd wala yõ-koglg wɛɛngẽ a ka bũmbu sẽn zems ye dɩl général Lassina Doumbia yãmb sẽn get wotone wã buga koɛɛ-koɛɛ bala tɩ fo sã n pa tõe n zoe n bas neda ka sõmba n dɩ tɩɩm n mõnga ye dɩl bãmb datame tɩ tẽmsã b yiibã sodaase b yẽs ne taaba n ges no-kẽnd ninga b sẽn tõe n dɩk n naag taaba n zab ne bɛ wã tɩ bala bɛ wã yaa yembr tãa n tar tõnd tẽmsã tõnd sous-région wã kaane wã n namsdẽ d na n kell n paa politik wʋgl yãmb tɩ CDP wa taoor soaba président Idi Komboyebo yʋʋm sara woto wa kibsã buud to-to ra bãmb zẽka b yam zẽka b noore gafare n na n leb b ba yirã tɩ b yeelame tɩ ba yir lobgrã ne n tãndagr ka lobgr ne kugri n na yel n tɩ tõoge n maan yʋʋm sara nebã la b sẽn kẽngã b yã waoor buud to-toore b kell n na n bõosa b ba yirã rãmba tɩ b teelg bãmb na baood ninga CDP wa rãmb sẽn na n wat n yãk t'a bɔ naamã tɩ 2020 wã bɩ bũmb fãa yɩ tõog n yɩ bɛɛla la vẽelse kam pʋgdbã rɩ t'a wẽna na n gila la fãa gilli n taa tõndo. Yabba yirẽ la CDP, Congrès pour la démocratie et le progrès, parti politique a taoor soaba a Edi Kõn-boeego tɩ maan yʋʋm vẽkra kibsa b tɩ pʋʋs b ba yirã na namse b taab sẽn kẽede ne yʋʋm paala la b kell n kos b sore ne doose sẽn kẽede ne bãmb sẽn dat n naage 2020 wags taabã pʋgẽ wã na n daa tɩ pag tɩ wa yãke ned ninga sẽn na sɩd bao naamã bãmb pag tɩ wa yʋʋr yĩnga a ra Edi Kõn-boeego zoe n tara b ba yirã rãmb yãagre rẽ wɛɛngẽ Batono Dakola Arbolle sõng naaba sẽn yaa zĩis nins b fãa b sẽn ta wã ad b beela Edi Kõn-boeego ne poorẽ dãmbã wala sẽn segda tɩ tol n da yaa wa miting rãmba tɩ b sẽn sõsã b koeesa zu-raooro ra tɩ ka Burkina Faso tẽngã zãabã yelle zu-loees ninsba sẽn be b tẽngã pʋgẽ woto wẽnda ne no-kẽnda ninsba b sẽn pʋlemde n na n dɩke 2020 wã yʋʋm pʋgẽ wã tẽngã malgr wɛɛngẽ yaak naab nengẽ wã a Edi Kõn-boeego sẽn ta wã ad sõsga me ra be nen-kãngã zugu. Wẽna kɩ la b tig paso dãmbã fãa tɩ b naag taaba tʋme tɩ pasor gãag laafɩ tɩ Burkina Faso gãag laafɩ la yãmb yãam tɩ tõnd tẽngã paama yell. Zu-loɛɛga zu-loɛɛ cãn-kãsenga tɩ bi-beesã wa kẽede. Tõnd me boosb lame tɩ b bool Wẽnnaamã pãng soaba t'a gãneg tẽngã bãande rãnna bala yaa toog nedo. Le bõosb lame tɩ yʋʋmda woto sẽn na n yɩ yʋʋm ning na n bao président paallã la député rãmb paallã bɩ d kell n zebs taaba tɩ ninkam fãa defãnda rẽnda tɩ zabr ka be, tɩ tʋʋb ka be, tɩ wɩdb ka be. Bala tõnd fãa yaa pebga yeki. Tõnd yeel b lame tɩ b biigã me na n kẽ maoorã la pa na n kẽ ne maoorã ne raa beeme yaa bãmb ges b vees veese tɩ biigã sã wa kẽ maoorã me bɩ maoor lugi. Yaa rɩla d wa n tõgs b yibeoogã n bõos b sõngre. Mam tar koɛɛga yaa n kɩt tɩ baoos wẽnd tɩ Wẽnnaam ket n kɩt tɩ b mi t'a b tẽeri tɩ Wẽnnaam waglba tɩ b bas sũ-kiiri la zab taaba tɩ b wʋm taab tɩ d paam n tõog n me pa sore la d baoos wẽnd la saam la t'a gãlag tẽngã laafɩ n kõdo. B kẽnda kell n sega ne yaak naab na pʋʋsmã tɩ b tẽngã kam buud toor-toore kell n seg taab zĩ-kõngo. Aywa, dɩl masã d na n talla taab n kẽnge wẽnnaam parti wã UPC, Union pour le progrès et le changement, tɩ bãmb tãs-biisi neb sẽn maan nonglem sɩd-sɩda nasaar dãmb boonda yẽ soaba tɩ sympathisant rãmb sẽn be boba yoola so b yika nin-kũuni n na n tɩg n kõ neb ninsba yõkg kaalmã sẽn yɛ sababo tɩ b na n zoe n wa be wala pazã ni wã kũunã woto wa alkarla yika sẽn na n ta tõnd sefa wa ligdi n na n ta million a yembre kaseto rɩɛna t'a wɩna. Uwe province a Tabisi, n association des sympathisants UPC sous la rãmba a rubrika kũuni n kõ neb ninsba sẽn zoe n wa be pazani sak wã n be wogdg arrondissement wɛɛng wã. Kũunã a yikda ligdi sẽn ta tɩ seefa wa million yembre la yaa rɩtle wala kamaana, mui, kaam n paasd safãnde, fu-gobse, waoor futu n na n yɩl n sõngba tɩ b zab ne waoodã la paam rɩ-sõngo n dɩɩbo. Ya Ziba Yiro Lire, ya association des sympathisants UPC du Ouest la Tor Soba. Delle Burkina be buur fãa gilli d yiki n ning d nusi sẽn na yele n wʋʋg bãmb me a ra beema neb dule ning sẽn tarba. Bon, bilfo tɩ bãng tɩ Burkina be buud fãa gilli bãmb yella a tablame. Bon, tɩ b rɩk n poe ne taaba tɩ yaa wa Burkina be fãa gilli yelle. Donc lɛd bẽre n na n togs Burkina be buud fãa gilli ka beem tarame, ka beem pa tar ye. Ned kam fãa yiki n ninga nugu sẽn na yele tɩ yel-kãngã en tout cas tõog n paam manesgo ne yel-kãngã me neb ninsbã sẽn zoe n be yellã zuga tɩ b sũurã zoe paam n sig bilfu tɩ b bãng tɩ bon nebã fãa gilli dɛɛga bãmb yella n tok tɩ yaa b mensã yelle. Donc d pʋʋsa nebã fãa gilli barka. Sẽn paam b kũunã no-rɛɛsa taasa bark pʋʋsgo. A wadg saydo tõnd yɩ tɩ fu be sul nins sẽn tagsba tɩ sẽn zoa n wa ba b waa zaalem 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 yĩnga tɩ b rat n wa fãag b nimbãanegã zuga. Wẽnna yao bãmb rãmba b tʋʋma. Wẽnnaam leb n yeel kʋb beoolã ra yetme tɩ b leb ye wa zoe nebã nimbãanega tɩ ninã sã n na n togs sabab ning sẽn maanega a pa sẽn tõe n togse yẽ la togs la kelle. Ay woode meerame poorẽ dãmba b rap la pagba sẽn na n taab noore tɩ bãmb sũyã noom ne n tʋʋmda tɩ b na n bool d ma-biisã tɩ b wa ree tʋʋmda. Tõnd ka noor n pʋʋsd be pʋʋsd naab yaa Wẽnde la Wẽnna yao tɩ seke. N paasd arrondissement wɛ wa rãmba yaa UPC sulla gil sũuri n noome ne no-kẽndr kãngã tɩ b fãa lagem taaba n taasd nin-buiidã boolle wala Pierre Kwanda sẽn yaa wogdg arrondissement wɛ wa maire wa secrétaire général le sẽn wilgdã. Yãmb miime tɩ d saam-biisã n be ka rũndã wã b bee pɛd pʋgẽ f sã n zoe n bas f zaka f paoong la logo n wa sig tẽnga a yaa bũmb sẽn pa naana la UPC sympathisant maan yɩ tags tags sõngo wa yibeoogã ne kũun woto n zɩ bala na wa sõngba tõnd fãa sũurã yaa noogo le yaa wakat n kõ tõndo tõnd profitdẽ na n kell n lamse n kose nin-buiid fãa n wa n tar b sõngre n tõe n sõng zoɛtbã sẽn wa n be tõnd arrondissement wã b fãa ning toogo yaa wa b représentant sẽn goma yaa tẽngã fãa yelle yaa tõnd fãa saam-biisi. Bãmb sã n yẽ tɩ b sũur pa noome, yaa tõnd fãa yẽ tɩ sũur pa noome. Donc tõnd pʋʋsda IPC bark wʋsgo, b sympathiseur rãmbã bark wʋsgo ne b tags sõnga y bark barka. Sẽn zoe n wa be waoodg arrondissement wɛɛng wã ad b yɩ sã la sooge tẽng n soonda rãmb sabaab yĩnga ne zaba buud ne to wã sʋk yĩnga woto wẽnda yaa bãmb sõore sẽn yɩd bãmb tusri la sẽn be arrondissement kãngã pʋgẽ wã. Sõsd n ka sat wã wata ne n kor wẽbsgo kala na n yalse d zamaana wẽnna galga bãane wẽnna kɩdem tab tɩre.